Selamat datang di Syafa and Eca Fun and Play. Kali ini aku nggak sendirian, aku sama kakak aku. Kali ini aku mau buka loh. Kita buka yuk. Kita mau surprise. Kakak aku takut. Saya masuk di payung. Hah? Ini lebih kecil ya? Otot sama ini. Ini oh, purple. Ada tuh teman-teman. Tunggu aku aja. Tuh teman-teman. Bukain dulu ya kak. Tuh teman-teman. Tuh lihat. Oh my god. Ini ada batu. Ini aksesoris. Ini kaca. Ini aksesoris. Ini seri. So mau buka. Wah. Ini dollnya. Ini dollnya guys. Ini ada botol. Ini kan botolnya. Botol dulu ya. Ini isinya teman-teman, ini rocker. Ini sebenarnya tuh rocker. Untuk yang mau pakai sorry. Segini dulu ya teman-teman dengan